Di malilaw, ti Diyos tayo, anya mangay mula mapitento. No dakesti imi mulang, pait ken patay ti dumanon di tadalan. Ngem no iti spiritu ti pamati, biang ang nangayon ti teniapa. Tiyak mula agapit etating karina, kengka niya agapit aduti mula dumeti bunga, tinaimbag na arami tiyak kupas. Hello, kurabsat! Welcome back to our program, Tiyak Muna Agapit, ni Sarah Daytoy, ti co-host ni Pastor Bong. Iti sumagmamano nga bulan. Kablawan man, dadi ti aming nga nakatunin, iti daytoy nga sasyon iti radyo, 1143 BZMR, kastamot kadagiti amin nga adda kadagiti Facebook, dagiti subscribers, kan viewers, iti daytoy madlanan sasyon. God bless you all, God bless you, good morning, good morning, good morning. Kabsat! Tiyak mula agapit dayto ti Pastor Bong ni Suna iti teacher tayo iti dayto magsapa. Iti last week insuro ni Pastor Bong may pangkap iti provision ti ampo, God's providence. Kat iti dayto magsapa isuro ni Pastor Bong may panggap iti tema pursue gentleness. Nadadu makamalinay iti panangipakarus tayo iti dayto kinaima. Kung nadagiti dadu may pagarup da nga kinahapoy, malaka nga maguyugoy. Ngam ti Biblia nga kapsat, nalawag ti kayat mga sawan, strength under control, bailed akabailam nga penggilan. Amuli ki may sa kabalyo, ano na itanti kimon. Sana po kaw ti bailed na, wano sa nga na po kaw ti pigsanap tay kabalyo. Ngam kabailan na iturong iti amo na ti direction na kayat na pangiturungan. Kakabsat, iti lente ti Biblia, ipagalatgat na ti sialugod na isusurot ikipagadan ti apo. Ken, panangusarap ti karbangan, wenno panangusar iti otoridad amang trato kada iti dadu mga tattao. Dayta kabsat ti lawlawag ti mangisursuro kada tayawan sa balay duni di Pastor Bong. Nurod sakbay nga yawat ko inkwana din day mampay deto nga kanta ayat na adnamayon. Kahit kalpasan na yawat kong tontin ni Pastor Bong. No ayat kiwa managanda dito nga kanta, kakabsat mapankailang ti YouTube channel ti Mula Agapit, and for transparency purposes, dagito nga kanta that na-compose ti Mula nga may ibasarmot lang dagiti lesson tunggal Sabado. At nalapartment ti musika, babal iti tulong iti suno. Ala, kabsat benggit tayong organization na hanta. Iti tunggal agsapa, baro ti ayat na, uray no napay tayo, matalegi sulatan. Sana may busan ti asiken grasya, isu ti mang salakni, mang ted iti pigsa. O Diyos, ket napudno ket matale, inawagan na tayo iti dalat na nasilna. No may ti sulisok, mang ti waya-waya, ang nanayon ti asina, ang nanayon na namnaman. Kadua tanak na Jesus, inawagan na ka, aramiden na ti karina, Santo Amapay, no ka
kaslawan ti dalan ama sarakan ti Dios sa matale isu ti mangidalan o niya po Dios ket napudno ket matale inawagan na tayo iti dalan na nasilnan no may ti sulisog mang teti waya-waya agnanayon ti asina agnanayon na nang naman. O niya po Dios ket napudno ket matale inawagan na tayo iti dalan na nasilnan no may ti sulisog manggati waya-waya ang nanayon ti asina ang nanayon na namnaman. Agyaman tayo kabsat, iti dayta kanta ulitek no kayo iti mga ganda diti sa dumapay kan kanta mapankailan ti YouTube channel iti Agmula Agapit ket amuyo nga baban ti tulong iti suno.com ken ti pamani compose matlan iti Agmula Agapit davitini na urnuwen nga lesson tayo for about 14 years ket dang compose tayo nabibitin nga kan kanta baban bakan pitulong asa kabsat iti suno.com. Alawen, iawat kong rudin kini Pastor Bong and let's listen to his teaching for today. Pursue gentleness. Pastor Bong, thank you. Tiyak mula agapit ay dating karina Kenga niya agapit aduti mula dumeti bunga Tinaimbag nga arami tiyak kubas Tiyak mula. Thank you, Sarah, for the wonderful introduction. When amuyo kakabsat ni Apostol Pablo kuna namatlang iti umuna nga Timoteo versikulo 6 kapitulo 10 ket maysa. Ikagumaam asuruten ti kinalinteg ti nadyusan na biyag ti pamati ti ayat ti kinaanos ken kinatakneng. Umuna nga Timoteo kapitulo 6 versikulo 10 ket maysa. San mo't nga kinunan ni Apostol Pablo, natakneng kay kumati amin nga gundaway. Ang mga kastatipan na kaibaganan no diket kunana, ikagumaam, kamatem, tiliwem. Dahito'y kabsat ket aktibo nga pannao. Anyaya ti kay na sa uwan iti kinataneng. Itay inusar ni Sarah may nga kabalyo as an illustration, may nga kabalyo nga naikan iti timon. Wen, pudno nga sumurot sa dinuman ti pangiturungan iti amo na. Uray kasatnot kabilig kapigsana dahito nga kabalyo nga naikan iti timon saan nga napukaw ti bilig na. Wen, nudikat mabalin nga papartaken ken pabuntugen iti amo na. Addang rod kadig iti ima iti amo na. Kakabsat ti kinaemma, saan mo nga insuko tay bilig mo ken pigsam, saan mo nga insuko tay otoridad mo. Insukom laang tay bilig mo nga mangdadael iti dadu mga tao. Naduma nasakit kang agsasao. Tay tabas ti dilam ket makapasakit nga talaga. Ngem wen babaan nga rod day nga dila. Ngem di mo nga pulos nga inusar. Agsipod ta ammom nga makadadael ti sabali. Wen dati otoridad mo nga manglapunos mangdadael kadagitay nang perperdeken ka.
kang runa datay ng eskam kang ka. Ngam nagtalinaid tay kinatakneng mo. At dako mati sa nga kayat mo nga isawang. Well, ngam ammom nga makatadaal. Nagulimig ka kat nang pili ka lang tinasaysaya at nga sawan. So ti kinata ng kakapsat, mabalin nga abakin na ti kinapalangwan, kinalastog. Well, kat kapsat, babaan ti tulong ti Espiritu Santo, kabailan tayo nga agbyag itinata ng ken naima. Amuyo iti proverbio, Proverbs chapter 15 verse 1, kuna na, a gentle answer turns away wrath, but a harsh word stirs up anger. Ulit ka, a gentle answer turns away wrath, but a harsh word stirs up anger. Kaslam may nga fire extinguisher. Una, saan na nga puyo-puyan ti apoy, no dikat idipin na ti apoy. Dahil takapsat iti bilag iti kinataanang wenno kinaima. Wen, di pulos nga manayunan iti nasayaat nga ugali no insulto emet tay nang insulto ken ka. Ulit ka? Di nga palos nga manayunan iti level iti nasiat nga ugalim no ininsulto matay nang insulto ken ka. Horay kasanot pong pungtot mo no dayta nga tao kahit mo ko mga ibon na nagtirik ngam pinilim iti kalmado ket nagsauka nga adda ti kinatakneng nabalbalay nga amang kaysa tay ibukbuk mo talaga tinilaon day tarik nga umapapoy. Naduma-duma iti kapadasan tayo. Tay nakautang keng ka, isupay lang mo't ti nakaturturay. Tay nang dongpar keng ka, isupay mo lati nang idarom. Tay agup-upat na pwestom, nakaw, agawin na pa yan, di pa'y nga ron nga nagbaybaya dahil. Dagitay adda iti serbisyo ng bayan nga kunada, isuda mo't ti naturturay, kasla awan mo't ti serbisyo ng bayan. Kapsat, no dumteng dagitoy kasto nga banbanag, anya ti aramidem. Wen, amok nga kinatak ng kapsat. Ta dumteng ti aldaw ken ka, dumteng to ti aldaw, nga addan to latta ti ustisya, wenno justice, addakin ka ti justice. Ngam kuna dagiti dadummet, justice lang. Alam mapantayo ti sumaruno kakapsat. Ni Apostol Pablo dahito yung iti kayat na nga talaga nga ipaganatgat nga isuot tay kumati ugali ni Kristo. Mabalin ako nam, Pastor, awan mo't kanyak ti kasta nga kababalin. Saan kun samag nga kaya dayta? No sika dahito yung kapsat, sika ti dakdakamatag, agdengag ka nga na siya at kapsat. Saan mo nga kabailan nga patauden nga talaga ti kinaima, wano kinataneng. Apay, ngamin, sagot ti Espiritu Santo daytoy ket maisuot tay kuma nga kan kanayon nga adda kuma kan kanayon ti connection tayo konektado tayo nga kan kanayon kini Apo Hesus. Amuyo ko na ni Apo Hesus. Alain nyo ti sangol ko. Ket agsursuro kayo kanyak agsipot ta na ima ken napakumbabaak ket masarakan yun to ti inana. Matthew chapter 11 verse 29. Ni Apo Hesus kakapsat, isut na marso iti langit ken daga. Man nakabalin. Babaen iti sauna wenno may salaeng nga sao. Kabailan na nga pasardegan iti nadawol nga bagyo. Babaen met iti pan nakabalin na mabalin na nga talaga nga parmeken dagiti na nga resto ken kuana. Adda ken kuana iti naisingsingayan na pan nakabalin ngem kunana naimma ken napakumbabaak. Naumumsi ni Apo Hesus, naumumsi ngem saan nga nagibales. Amuyo idin na ilan sa ije krus, di na indadanos dagitay nang ilan sa kinkwana. Ngem inyebkas ni Apo Hesus iti pamakawan. Pakawanem idata di daam mo tiar aramidin da. Ladies and gentlemen, He possesses the ultimate power. And He kept that power under perfect control. Agsipot ta para kada tayo laan. Ngarod, no pasurot na tayo ni Apo Hesus, madlaw ko makada tayo ti kastoy nga character, the character of Christ. Ijay Colossians chapter 3 verse 12 tells us,
Therefore, as God's chosen people, holy and dearly loved, clothe yourself with compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. Tunggalal daw, tunggalag sa pangarod. Sapay ko mata maikawas kada tayo kadagitoy nga kastoy nga kalidad iti maysa nga sumursurot kini Apo Isus. No follower na ka talaga ni Apo at dako madagitoy nga kalidad iti maysa nga Kristiyano, di attitude of Christ. Ni Apostol Pablo, palagi pa na tayo nga sakbay nga rumwar tayo kadagiti ruangan ti balbalay tayo. Di ta ruangan ti balay mo, sakbay nga rumwar ka. Sakbay nga lukatam tay Facebook mo. Sakbay nga agsao ka iti pamilyam no adda iti singgalot problema. Sila lagip ka kung mga kanayon nga ikawas iti kinatakneng kunam Apo or Lord kunam, clothe me with your gentleness today and keep my strength under your control. Kapsat, kanayon nga dayto iti palagip ni Apostol Pablo di Philippians chapter 4 verse 5. Kunana, let your gentleness be evident to all, for the Lord is near. Let your gentleness be evident to all. Saan la ko mga evident wenno madlaw kadagiti ammom nga tattao nga kayat mo lang. Saan la ko mga makita ken madlaw kadagiti tattao nga addalaeng dita aglawlaw mo. Wen dita balay, dijay trabahom nga madlaw ko madaytoy nga kababalin. That kind of gentleness, iti amin, iti anyaman nga kanito, ti tunggal biyag tayo, ken kadagiti amin nga tattao. Ngayon, pudno, asidagan nga talaga iti yaay, iti Apo. Saan ka nga takder nga, nga takderan nga, ibagam nga, daytoy kat may agpaay iti honor ko, padayawam ti bagim, gaputa, at dangay ni Apo ken ka. Wenno saan mo't nga duprakam wenno pirjam dagita nga nang lalais ken kagaputa adda ti kakampim adda ni Apo Isus adda iti mang depensa ken ka. Daytoy karit ko kapsat kada kayo. This is my challenge. Kang runana kada kayo ngagdengdengeg. Tapno agtignay ti Apo, babaen ti kinatakneng tayo, balakad ko daytoy. Muna, kada kayo nga agasawa. Kariting kayo nga kapsutan nyo at ibosisyo inton agapa kayo. Agsao kayo nga adda ti kinatakneng gaputa isungurod mo ti kababalin nga masapol nga ipakita. Wen, kang runana sumursurot tayo magarod kini Apo Isus. At agbalintay ko nga pagwadan ken example kadagiti anak tayo ken kadagiti amin nga adda taglawlaw di tabalayo. Ngano agapa kayo saan ko mga mangeg iti maysa nga kilometro ti kadayuna iti panagapapayo. Wen. So, ti balakad ko ay atay kapkapsutan nyo laang tay posesyo inton at nga talaga ti panagsisinong bat. Sumaruno, nagandak. Numang disiplina kayo kadagiti ubing nyo at dako mati mauawagan ngay nga firmness. Kinatibker nga saan nga agpungpungtot hanga gaputa at makaungungat ka kat binaot mo tay ubingen nga gapot ti pungtot. Mabuyugan kumalata ti ayat iti panang disiplina tayo kat mangeg kumadagiti nak tayo kat makita da kuma nga makita da nga ayatan tayo ida iso nga madisiplina da dagiti nga ubing. Dagiti leaders tayo. Wen, nakaw dato yun. Makita ko daytoy ngay mauawagan nga si pakumbaba nga panagserbe. Kariting kayo nga mangwanwan kay kumada kayo nga leader. Iti anyaman, politiko, politicians, mangwanwan kayo as si pakumbaba. Usarin nyo kumata otoridad nga naipabulod tapno mailapaw dagiti marigrigatan. Saan nga mangidadanes? Saan nga mangsaplit? Saan nga agtakaw ken manggundaway? Nudiket mangwanwan tayo kadagiti tattao nga marigrigatan. Ngarod, makita ko matibilig di disiplina. Makita ko madaytoy nga otoridad nga impabulot kada tayo ti Apo nga dati kinatakneng at dati kinaimma.
Agkararag tayo. Apo, sikat ti modelo nga mabalin mi nga tuladen. Gaputi kinatakneng mo idin nagsagaba ka ijay krus. Masarakan ko mga rod kada kami apo dahito nga kababalin. Dagiti biyag mi kumaapo makita ko mati anyaman nga kanito dagito nga kalidad iti maysa nga mamati ken sumursurot ken katulungan na kami apo. Nga arakupan dagito nga kinaima ken kinatakneng nga mabalin mi nga iaplikar ti amin nga gundaway. Nakapoy kam apo ket kasapulan mi iti tulong mo. Tulong am tunggal may sa kada kami nga agdengdengeg tapnon ti kasta maiaplikar mi nga rod dagitoy nga kalidad nga kayat mo apo nga usarin mi nga makita ko maitibiyag mi tapnon ti kasta ni Kristo kumat makita da kadagiti bibiyag mi. Agyaman kam apo dahito iti dawat mi may gaputinagan ni Kristo nga po mi. Amen. Umasidega kenka nadagzen tiriknak naliday to'y pusok adut sa lutsot ko ngem nang ekoti awag mo umay ka aginanaka ti sidong ko. Adua banbanak ti di ko maawatan itaapanawen ti lubong nakariribok launayen ngem apaman nga agruknoyak nalawat titimek amangkek kapiat kanya agdalinet kapo sikati pastor ko dagiti karimput no daytati agpaiso ti oras akurang ti panagtalek ko sikalaeng apo ti makaamon. Pabaruen man apo titukad panagtalek ko kaputi kabaela limitado apo aming awit ko isukoken ka apo Dios ko sikalaeng tipudno agdalinaet kapo sikati pastor ko dagi
Agyaman kang Pastor Bong iti lesson me insuro iti daytoy example pursue gentleness. Wen kabsat nagmayat dagiti balatad ni Pastor Bong kadagiti agdasawa. Nasaan ko mga napagari napigsa dagiti boses tayo. Nagana at disiplina ko amang disiplina tayo ko baka dagiti ubing tayo at dati firmness. Wen natsan nga agpungpungtot. Mayat datay na dafamat ni Pastor Bong kadagiti leaders na usarin ko mati otoridad nga pa nagserbi. Wen na mangilapaw kadagiti marigrigatan kang runana dagiti kasapulan. Saan nga mangidadanes? Wen kunana, saan nga mang sapsaplit? Saan nga takaw? Saan nga manggunggundaway? Well, ikideti burgad saba, noon saan mo narugyanan dahito nga programa? Mapariniwa dinggan dagito nga program. Ken daduma pa nga program, iti Agmula Gapit YouTube channel. Dalita ka? Agmula Gapit YouTube channel. Masaratan nyo dagiti nga serye, 80 lessons, nga isobsuro mi Pastor Bong, ken dagiti daduma nga kankanta, mabalin nga mampabilig iti pamatiyo. Again, go to Agmula Gapit YouTube channel, at di like kayo can subscribe. Kapruno adda dagiti daduma pay, wana subasaro mga upload, iti Agmula Gapit, ay ket maamuan nyo nga dagdagos. Agyaman kam ngurud kakabsat, ingkay panagdingag, ala, dito nga naglipasan dahito nga programa tayo, wano dahito nga series nga insuro ko tayo ni Pastor Bong, inton umay maning nga Sabado, agkikita tayo kakabsat, dahito ni Sarah, iti co-host ni Pastor Bong. God bless you, bye-bye!